Nabonchauvin sun pha, chibai. Ajou chun kahung lhung lhon in, taona kahin del lhon. Kahung lhun lhon le, mi tampi kataopi lhon lai chun ama hi. Athu neo khat um jeh a chu, hiche hi katanu kahin bolchah masat na kahin dop doh lhon ahi. Ni 500 val kitao e tan nampi chulai a hi. Anu hin kahung kha hih in, atin. Ahile, kei antia Kuki nampi taona, Pakai kouna kache atin. Kuki nampi taona kache. Ache laitah a phone in bol uva. Video call a hiche hi taopi uvin ati. Thilha um jeh a chu hin pui uvin katiu le, tunin ahin pui in. Hilai muna taona manga pan la mi nem kati le, chulai vang kahung kha hih e atin. Nampi taona dihtah chulai a Pakai in nakouna jah kha lou ham kati le. Khulanga gari ahin sol uvin kei antin kachen hung lhung kai tai atin. Hia chu tuna Pathen in nampi taona muna anu chu ahin lhohlut na hin. Hiche hi thilha sanga doi lakau akino teng le, akeini thilha ho dan in eisei uvin ta chu thudoh kanei. Nachanun toh a, na inkom u koma site kati natahsan nam kati le, ahi hita chu lai ba kilo dam ati asei chu me ati. Phat chit chat chat ngai ta chu kila le ta, ki ang si ta. Koima chang kimu mat mat lou dei ta. Hia chu kasei chu na pasal ho na lamkai ho na kova na matsa na taosa tam kati le. Hoi chulai kitahsan a kiung a chu ipi nasei ham mo ati kit in. Chuvai u nu hung ding o khat ve. Kei antia chu ahung lhung pan pan e ama hi. Nampi a dinga katao ahin. Hia chu tun ka Pathen lai muna ahin lhohlut na hin. Ta chu hou ta kahin housetna kahin pui phei lhon ahin. Kihethem ute. Thilha sanga kimat teng keini thilha uvin nisei uvin ta, koi namat dam kati le. Nangni nabol dih ta chu la hi hita chu la ati kit in. Pathen chu atahsan tho dan hi. Nazareth Jesu mina insung mi khat cha chang kakicha poi. Hilai a kihol kati le Pathen aum e lai kakicha e. Hallelujah. Hiche chu thilha ho thusei ahi na. Thilha te chun Pathen umna mun lai hi kakicha e ti le. Anun na phat chit chat nei tai ni 500 val kitao ahi tan. Nahung kit lou le avel a nakive lou de. Gigana. Dang o. Nang chu ipi kahen ati? Ha? Komsi. Komsi a cheng thilha na. Hoilai kom pen a? Hoilai kom? Akhuning lang uva na. Ama hi ipi dinga nabol ham? Donbut ta Jesu minin sei jat jat ta. Ha? Kakivoppi got na he. Natha got nam, i nalo got, nasuhngol got ham? I nalo got ham? Kasuhngol de he. Ni ijat bat tam? Angol na di. Lha ni. Nan bol na hi la, ni ijat tam? Lha ni lhing nailou. Lha ni jou le ama hi nasuhngol de ta na. Ipi jeh a kabol hen nati? Ajeh sei ta. Ipi jeh a nabol ham? Nadeichat. Kivoppi dinga nadeichat. Ai ha. Ahoilai nasuhnatpi jeh, mi ti nasuhboi jeh sei ta. Alai. Hal. Ta lhagao mei a kan hal. Jung khat khat in hal u te. Jesu mina. Nazareth Jesu min in hal u te. Pathen chate ta nasuhboi jeh chu. Hallelujah. Nom nam? Nazareth Jesu min in hal u te. Natho jou am? Natho jou am? Hin ve ta. Ha ta, ha ta, ha ta. Nachung lang ve ta. Ipi namu am? Ipi namu am? Ipi namu am sei ta. Ipi? Navet ngam am? Navet ngam am? Ipi namu am? Vah. Amen. Pathen vantil te, hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. Nakichat lou. Nakichat kan kong ra diu ham? Kan hahsa diu ham? Ipi jeh a ama sunga nomtah a nalut thei ong? Ha? Nakichat lou ham ama hi? Nakichat lou. Nakichat nom lou. A insunga nakichat nom lou. Nomtah a nalut na. Kichepna nanei. Chia chu, tunia Jesu mina kan ban u ta chu. Nahe nam? Pathen cha hi chu ama hi. Calvary Cross a lhatdoh sa hi chu Pathen cha hi a. Nasuhboi a, napui mang got jeh a chu tunia Jesu mina kan ban u ta chu nom am? Nan bol kit ding ham? Sei ta. Nangah thei ding ham, nangah thei lou ding sei ta. Ha? Nangah ding. Avel a nan tohkha kit ding ham? Midang nasuhboi am? Suboi lou. Kitem ta. Nan tohkha kit le i kalo ding ham kitem ta. I kalo ding. Nan sukha kit ding. Nan sukha kit ding ham? Nan sukha kit le kalo ding ham seita. Seita, seita. Nathi ding ta chu, nakingaidam lou ding chu nahet na. Nakitep na. Koimacha nasuhboi talou ding nahet na. Che nathoh jou lou chu na. Napot nom tam, kahen dan diu ham? Napot ding. Ai pia napot ding ham kilhen ta. Akama. Nathoh jou am, lhagao mei a kan hal u chu. Napot ding ta na. Ai pia napot ding. Ai ha. Oh, namu nam chi chu nakah lih ding ta chu. Napot ding ta. Napot ding ta. Ha? Napot ding. Nang kipo pula na ne. Akama. Akama kona napot ding. Ai pia napot ding. Ha? Ana a. A eng khan dan cha. Akam ti la ana. Ana napot ding. Napot ding la nakithol la. Gangtah in kithol suh. Jesu minin chu lhagao bu. Lao hon kithol la ta, kithol la ta, kithol la na, chita vela nan toh kha kita lou. Chita, chita, chita. Gangtah, gangtah. Nakinom sot la kanung mat diu hi. Thol mang jal ta. Chita, chita. Kithol la ta, kithol la ta. Amit gei la dong chu pom ta kilou ta chu na. Chi suh ta, chi suh ta, chi suh ta, chi suh ta. Lao hon kithol la ta. Kei lang kisu na lhai jal ta. Si koma thilha. Praise the Lord. Chulai chu napot thei ding tam? Ha? Mi sukha hi ta. Lai chu napot thei ding tam? Lai chun kithal sen nang nakitepna bangin dalha ta, pot ta, pot ta, pot ta, Jesu minin dalha jeng ta. Dalha ta, dalha ta. Hallelujah. Dalha o, Jesu minin pot o. Chita sa hi Jesu minin dalha ta, dalha ta, dalha ta, dalha ta. Praise the Lord. Dalha lai ta, dalha lai ta, dalha lai. Amen. Min chu Kinneichong. O Chong. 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 Nei mu sot val te kithou in. Kithou, kithou, nei mun nei ma di kai e. Kithou na ka di, hoilai nei mun na, ei ha. Na di te he, Chong na mun na chu kithou lo lo lo. Ana ngai ta he na. Ko na he tam. Ko na he tam bai. Ko na he tam. Na lungdong ham? Na lungdong ham la ko beti, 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 beti. Bele le. Iti na na lai ta sa nei mun ha. Na lungdong ham? Ko na he tam. Ding doh, ding doh. Jesu minin hung ding le. Lungdam dan dan chu. Ama hin ko het lou he. Chana hung ding o, chana, chana, chana. Ai chana tui nan chai bang. Tui. Tui ka don lit sa, okay. Tui hung don lit ta dia, tui, tui ni la. Chulai na mut lam na het nam? Na het lou. Tua khu na het tam? Na lungdong ham? Thil hon tha dinga na bol a, chulai muna na nun taona an pui a. Jesu mina kan taopi uva, Pathen in na huhdoh ta chu na kipah am? Na kipah am? Thi jong na chun na thi lam na het lou ding ta chu la. Na kipah a? Tua ana um am, na hoilai na ji ham? Na oi na ji. Tua chu na am, na am. Hin thampi o. Ai. Chita. Dam tam. Na oi na am tua chu. Bei ta. Alungdong hi chu. Na kipa chu na. Tuna na hung nei kian ti hi. Kan ho, kan ho sei, sei. Lungmo neo dan. Pathen in lungset nom in. Ka insunga hin tabang jong kha pon. Kulanga kamna to so bobin. Na chanu ti ti na me ti vin kyo. Ning ka thei chom pon. Hua lamkai hon ke so ho chun hiva ka sopinu Chinlamkei dang ka u jong hi mai thei, ka nao jong hi mai thei, ama hi kan tao sao le a pharom ta tin kiong. Mi thu i sei, kipa thu i sei nge tiong le thu sei thei lou ding ahi, thu sei a ha ahi in. Ahi na bang in thu kisei thei hi nei le. Hicha chun, Mon hi langa khatvei pui kit ding ahi tin, ama nung an sei dungjuia chu tuna hi, ka ham bol kei a, Pathen umna mun, Lhagao Theng umna mun, kan sung chu langkhat na atheng lou ti tang kate. Tukum chun ka chate, jalei a mi ni mi thum akon e. Lheng pana sei dingin. Akon in, ka lungthim jong chu nom poi, ahivangin, chu chung chu na chu mi ko the ko ta ni an polu na theng sana ka sei je. An polu ni ven hichi chu amani school ke na man man ahi ka jao ahi in na. Hichi chu hi in, hichi tabang na, nan te pha na hin ka pe na pe na hi tabang kan sunga um kha lou. Ka ti ta behseh, ka lai na behseh le, ka thi hung suk pang ka kipa hin. Hichi kan in tom kom si ati chu ahi, ahi in. Kin masanga huna kan i bol. Vadunga pana lampi toka chu kom ahi in. Agim agim nei chunglang si hi chu lampi jang chamai kit tai. Hichi va chu ka kho kha jong in na sa. Kihon in dia ka sa o hi. Chua chu ani sima chu amun chu suthenga kikon kon kom ahi. Hichi sung chu hi ding chun ama an sei lou atan hi le ahin. Pathen ima jouse chu Pathen khutna, Pathen khut noiya mihem jouse thil jouse Pathen khut noiya ma hi ji chun. Yes. Tunin Pathen in ka sopite nia kona, asempa Pathen a kona thil asanga te anom mang ja chu ka kipa ja hallelujah kan sa me. Ka kipa e, tuni ho mi mipi te ho jouse, tuni. KNT mipi jouse.